Witajcie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam do przygotowania wspólnie ze mną kolejnej zupy wigilijnej, podawanego w niektórych regionach Polski barszczu białego. Bywa on często mylony z żurkiem, a różni się od niego tym, że przygotowujemy go na zakwasie z mąki pszennej razowej, dodajemy odrobinę czosnku, gotujemy zupę na wywarze z suszonych grzybów i zabielamy śmietaną. Zapraszam. Grzyby gotuję do miękkości w wodzie, w której wcześniej kilka godzin się moczyły. Drobno kroję cebulę. W garnku, w którym będę gotować zupę, smażę cebulę na oliwie z oliwek. W tym czasie drobno kroję odcedzone i dobrze odciśnięte grzyby. Dodaję do podsmażonej cebuli i smażę kilka minut. Kiedy się podsmażą, zalewam wywarem grzybowym z gotowania grzybów. Mieszam i doprowadzam do wrzenia. Doprawiam też solą i pieprzem. Mieszam zakwas na biały barszcz, który był odstawiony w ciepłe miejsce do ukiśnięcia. Wlewam do gotujących się grzybów z cebulą i doprowadzam znowu do wrzenia. Od czasu do czasu mieszam. Dodaję też kilka kulek ziela angielskiego i owoców jałowca. Po doprowadzeniu do wrzenia zmniejszam ogień i dolewam śmietanę. Oczywiście znowu dokładnie mieszam. Gęstość barszczu reguluję wrzątkiem. Nie powinien być zbyt mocno gęsty. Jeszcze ostatnie mieszanie i można wlewać do talerzy. Ozdobię ugotowaną marchewką i drobno pokrojoną zieloną pietruszką. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl. Smacznego!